إكرامه ويكافئ المزيد. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه إلى يوم الدين. Dekte ya. Dengti? Elf. E. Yani dengi defter fetile. E. Bela batı ya. Tişkil bam datine. Sorun kilbamına ya. Zanım şey ne çıkmış. Ew qedûs ke ew di qeyda me de şeva. Anadan dena ana başa. Tamam. El kitabetul fasiletu faside li şartin fasidin jibuk şartı faside. Örnek şartı faside ki ke şartı en yebi'ahu keza. Bine este akda kitabeti bitara dikim ama gere tutiri froş bi. Başka tişki nika nefroş. Ev ibadin ya ivad fasid. Mesela dibe ez mükatebet tarabikim fakat efkal şuşe viski bideyim. Kolonya bideyim. Arak bideyim. Kolonya bideyim, arak bideyim. Fakat ne? Kolonya bide ki ne haram? Kolonya serxweşî çê dike çê nake? Kolonya ez olan firotana wê ne ji bûna serxweşiyê ya mesela ji bûna ku li canê xwe mîna xweş li xwe kin. Sabır bike tişkî bêjin. Na şeriat dibe ki dibe tiştek serxweşiyê çêke necise. Ez ê çi bêjim karim kolonya jê der. He? باب النجاسات من أراد بكل مسكرين ما يعني كل مسكرين ما يعني قولان يجتدي أو أجل فاسد يا أجلك فاسد أو أجل فاسد كنجم تك تقصيد له. الكتابة الفاسدة كالصحيحة في استقلاله أي المكاتب مكاتب مستقل بالكسب daha şkula serbest kare bişxule ve akhzi urşil cinayeti aleyh cinayeteki bike ev cinayet davi hakkı ve cinayeti jvit sendini ve mehri şübhetin fil emeti ege kara bacari ki şübha ku belki pirekaviye diye ave gave ev yaji mehravi jinnike jvit sendini. Endi yani endi tev ev ki bitkevest divi ya. كالصحيحة في استقلاله وفي أنه يعتق بالأداء. كأداء بك حقه لأذاكرني ويتبعه كسبه كسبه تابعي أذاكرنا كسبه بشر. وكالصحيحة وكالتعليق. الكتابة الفاصلة كالصحيحة وكالتعليق وكي تعليق بصفتين دشداجي في أنه لا يعتق بإبراء ولا بأداء الغير عنه تبرعا. وكي تعليق بصفتها وكي تعليق بصفته دشدا وكي تعليق بصفتها في أنه مدبر لا يعتق تقو بإبراهيم السيد بيجا متجه بري كجي آزان نابه çünkü او تشتكو او که yani بازار بozuk. لا يعتق بإبراهيم. Evet. Bim teberi kiji yani azan nabe çünkü bazar bozuk. Ancak be edayı edad azad be. ولا بأداء الغير عنه تبرعا غير شبري بدواء بدنجي çünkü قلت تبدي أو بغير بدنجي ناب. وتبطل كتابته بموت سيدي قبل الأداء بريك أدا بك وسيدي بمرة كتابته بطل ثم لعدم حصول المعلق عليه معلق عليه حاصل به في المسائل الثلاثية درس المسألة إبراء موت السيد لا مسألة أول مسألة أبي بيشين مسألة شرط فاصل عوض فاصل أجل فاصل. Ve tasihul wasiyetu bi reqabetihi. Durust e wesiyeta bi reqabeta wî yanî bêje ku ez mirim vî yanê ka bidine filan kes çimkî eqda kitabetê ne sahîh e. Ve la yusrefu ileyhi min sehmil mukatebîne ji para ê ku eqda kitabetê mana tê kirinê wexta malê beytulmalê zêde hebe ji sehma wan bi viya re nayê dayîn jê re. Çimkî eqda kitabete viya bozix e. Bi xilafîhî ma fî sahîhetî bi xilaf hima evan wesiyet û sehma fî sahîhetî di eqda sahîh de ewana da tê ew kirinê. Yanî diwana de ewana bin hem ew ke yanî wesiyeta bi reqebeta wî nabe û du jî para mukatebîna jêr tê dayîn. Ve tuxalîfuhuma muxalifetê dike ey tuxalîfil fasîletu es-sahîhete ve te'lîqe muxalifetê dike kitabeta fasid bi a sahîh û bi a te'lîqê divana da weka wan e ema di vida muxalifet çi da? Lienne li seyyidî fesxuha. Lienne li seyyidî fesxaha fesxa kitabetê bike. Ve huve bi nefsihî ew bil hakim fesx ya ew bi xwe bike ya bi hakim bike. Kim kitabet bozdir. Ve huve ve ennehu tişkî dî jî heye la yemliku ma yaxuzuhu ew tiştê ku seyîd bigire nave milkî wî. Çimkî şert faside ve yaxud de îwad faside ecel faside bel yerci'ul mukatebu bihi in kana muteqewwemen eger ew muteqewwimen ew tiştê ku dayikê tiştê qîmetlî be yani değerlî qîmetlî ye qîmet e değer tê kirinê ew ê vegere tê de. Bi xîlafî xeyrî ê ku ne muteqewwem be kel xemrî araqê dayikê nikare be araqa xwe vedigerîne. Araq nayê vegerandin. Çimkî değera araqê tune. Yani mana ku değera araqê tune yani ew evê perê araqê digire jî ew pere jê re helal nabe. Ê ku pere dide jî beredayî dide. Fela yerci'u fî bi şeyin tiştê ku muteqawem be tişkî nikare tê de vegere. Weve îca seyîd ey ve yerci'u seyîdu aleyhi bi qîmetihi yewmel etqî. Roja azakirinê ew îca bêje kardeşim tiştê ku me bi hev re bazar kiriye bazara me tev fesx e. Ama te çiqas e heqê etqa xwe tê bikî. Qîmeta te çiqas e tê qîmeta xwe. Ve in telife ma axeze seyyidu diyelim ki tiştê ku seyidê girtibû çû telef çûbû telefê reca aleyhi bi mislihi ew qîmetî. Tiştê ku dayê ya wê eynî wî bide ya qîmetî. Ve alel qîmetî ku qîmetê bide. Fe in tecanesa ey wacibe seyyidî vel abdî eger ê ku seyidê daye ê ku ebdê bidê kî her du yek bin ey kana min cinsîn wahidîn ey galibî neqdil beledî galibê neqdê belede diyelim kî wekî Türk parası ye. Fe eqwalu teqasî fîhî ew qewlê teqasiyê yanî ku ew ya bidin û ya bistîne. Tê jê de. Fe'alel qewlî bîhî te qewlê teqasî el esahul atî suqûtu deyneynil mütesawiyeynî her du ketine ber hev deyn rabû mêrik azad. Ca dîsa vêca zona min fe in tecanesa. Aj wê derda. Fe in tecanesa ey wacibe seyîdî wel abdî. Yanî tiştê ku seyîdê gotiye û tişt daye her du cinsê wan yek bin. Yani çawa? Ey çawa? Ey kana min cinsin wahidî. Yani tiştê ku emrê daye û tiştê ku seyîd jî stendiye. Tiştê ku seyîd jî seyîdê dixwaze her du yek in. Çimkî ana mesela bazar xerabe bû, bazar bozuk bû çû qîmetê ebdê. Ew ê qîmetê ebdê bide, ebd aza bû ew tiştê ku ebdê daye ki ew ê bide mêrik, bide ebdê. Ya ku bide ki wê gavê ew çi be ku cinsê her diya yek be xalî bû neqdil beledî be mesela ew wî pereyî kete ber hevdû ji xwe wa dibêje fe eqwalun teqasî fî feal qewl bihî teqasî el asla li atî suqût deyneyn el mutesawiyeyni ku her du deyn weka hevdû bin ketine ber hevdû û qediya çû. Teqasî çawa ca teqasî çi bû? Teqas ev e yanê dibê Tu vî malî bide min, ez jî vî malî bi me te têkim ber hev dua. Teqas ev e yanî. Yanî ew perê ku wî dayê ew jî pere ye, ew jî pere ye û de qandî hev dû ne. Em bê ew jî selhedar e û ev ya jî tiştê ku vî mêrikê jî dayê selhedar e, tiştê ku jê dixwaze jî ew qas e, ê tamam wê gavê yek. Yek e tamam kete ber hev dû qet. Men. أصح الأقوال سقوط التق شو سقوط أحد كان سقوط الدينين المتساويين. المتساويين ويرجع صاحب الفضل في أحدهما. ده ديار يكي دا يعني إيه مكاتب يا دي سيدة إيه خدي زيادة فقر به بزيادة خو على الآخرين. Çawa? Ew ê zêde ê kê zêde be ew ê bidê bide ê din. Tamam. Mesela mesela em bijin tiştê ku daye û tiştê ku wî daye mukatebê dayekê û tiştê ku ev ya jî qîmeta xwe daye dengê min tê te. Ji vê qîmeta xwe daye em bêjin û vî ku dayekê kolê dayekê em ên tiştekî li serê zêde heye serê ji qîmeta wî zêdetir tê ê wê gavê ew tiştê zêde yê bidê. Gerî fetî. Ey gerî fetî. Qultu أخذا من الرافعي في الشرح الصح أقوال التقاصي سقوط أحد الدينين بالآخر من الجانبين بلا ربا. Her du deyn bi hev du saqit dibin ew bi wî ew bi wî ji her du terefa îstese rida bê rida her diye jî. Çima îz la hacete îleyh ihtiyacî ba ridayê ve tune ye. Ev ya qewlekî. Wesanî qewlî di diya suqutu ehedi deynî bil axerî bî rida ma ku her du jî pê razî bibin. Kel mihîl wel muhtal. Mihîl ê ku mesela deynê teliyekî ye dengê min tê te ew ya nêka tê deynê xwe ji te dixwaze tu wî hewaleyî dikî ser yekî din ê ka bû. Yani ku deynê te ji yekî din e. Mecbûr e ku tu jî razî bibî pê ew jî gere razî be. Hema ew bêje ez te tê min hewalekî tenê yeterlî nabe gere tu jî razî bibî ew jî razî. Ve yaxud tu bêjî ez ê te hewale bikim belkî mêrik ne razî ye îtîbara wî pê nayê divê belkî deynê min neda min. Ve salîsu bî rida ehedîhima. Yek razî be yeterlî ye. Çima? Lî wicûdil qedaî mînû. Çimkî yek deyn dide ya yek qeza dike. Lî wicûbil qedaî mînû bîhî bi wî ehedî. Îz lehul qedau min heythu şae. Jê re ye çawa ti cihetî de dixwaze eda bike heqê edakirinê jê re heye. Ve rabi'u la yesqutu ve in radiya. Qewlê çara teqasê de. Çima? Li'ennehu bey'u deynin bi deynin. Firotana deyn bi deyn jî caiz nîne. Wewe bey'u deyni bi deyn menhiyun anhu îca wê çawa bikin vê gavê? Felyexuz eheduhuma minel axerî bira yek ji yekî bigire. Sümme yedfe'u ileyhi el mâxûze an deynihi Bija mesela ew ê kole bidê kî ew bêje a ji ber deynên va bigir û îca yê paşê îca bide teslîmî wî bike liyesleme mîne neyî ji bo neya bey'a deyn bi deyn ji viya bi selam ji viya derkevin. Çênebûn. Ha? Ve îca bû ewî ewa gote vî qewlî û got çi got wewe menhiyun anhu feye'xuzu ehaduma minel axerî sümme yedfe'u ileyh bira bigire û hêja car di nîka bidê kê. Ji bo deyn bi yanî qebd çêbibe ha. Em dikî qebd çêbibe. Îlo ma wisa dibêje. Îca dibê kî ليسمع النهي ويجاب بأنه في بيع الدين لغير من عليه يعني. بيع الدين لمن عليه نينه لما غير من عليه. Çünkü deyn difroşî yekî ku deyn li serê nîne deynî wî bifroşî wî nabe. Ama difroşî yekî nêka. Fe in fesexaha ey fasidete es seyidu seyid rabe ew kitabeta fasix fesix bike fel yeşhed bil fesxi bila şadeya rake ku wan fesix kir xewfe niza'i fî xewfe niza'et fesxê da. Sibêne dawa te fesix nekiriye lê dawê nek. Felew eddel mukatibu iley fîha di kitabeta fasixe da da el male feqale seyidu seyid got kuntu fesextu got birê min tu dî got wan min berê ji xwe fesix kiriye fe enkerehu û wî jî got te fesix nekiriye suddiqel abdu ew ê abdê qebûl kirine gotina wî. Abdul û suddiqel abdul munkiru ku munkirê fesxê ye bi yemînî bi sonda xwe. Ve ale seyîdî el beyînetu seyîd ew ê şahada rake ku wan min fesix kiriye. Wel asah butlanul fasideti bi cununi seyîdî ve îgmaihi vel hicri aleyh. Qewlê asah kitabeta faside betal dibe bi dînbûna seyîdî, bi baygîbûna wî û hicrkirina li serê bi sefeyê. La bi cununil ebdû ku ebd dîn bibe kitabet bozulmuş nabe. Ve îgmaihi çima? Lienna teberru'un feyuessiru fiha ihtilalu aqli seyyidi. Çimkî ev kitabet teberru'ek ye yanî qencîk ye. Wexta ku eqlê seyîdê ne cîda be tê de zirar dike xêkînê. Ama ê ebdê zirar nakîşîk. Çimkî ew ê karê ye. Ve wechu butlaniha fîhima Wecê ku di ê her diya de jî betal e. Yani hem ji terefê wî de hem ji terefê wî de. Bi cunûn û bi îxmayê ku batil dibe. He. Wecê butlaniya fî ma bi cunûn û îxmayê de cewazuha min et-terefeyn. Cewaza kitabetê ye ji her du terefan. Yani çi caiz ew ji kare fesix bike ew ji kare fesix bike. Kel wekalet. Tu jî karî wekîlê xwe ji wekîltiyê derxî ew jî kare bê wekîltiya te. Ve wecû edemî wecê edema cewazê ennel muxlebe fiya et-te'lîq. Muxleb di kitabetê de, xalib di kitabetê de te'lîq e. Wehwe la yebtulu bima zukîre. Te'lîq jî bi ma zukîre, bi wî tiştê ku bi meselê ku van tiştê ku hatine gotin te'lîq pê betal nabe. Yanî ma zukîre çi bû? Cunûn îxma. Welew idde'al ebdu kitabeten Ebdê dawa gote eqda kitabetê min re kiriye. Fe enkere seyîdu ew warîsuhu ya warisê seyîdê got na heyra me nekiriye suddiqa bil yemînî. Tesdîqa wan bi sondê tê kir. Ve yehlifel warîsu ala nefyil ilmî ey waris son bi xwe bê ha em jê tune nikare bê nekiriye. Ve seyîdu elbetê seyîdî qet'î son bixwe bê min nekir. Tamam. Welew ixtelefa ey seyîdu vel mukatibu fi qedrin nucumî ey li malî ew sîfetiya di qedrê teqsîta da go ey kolê go 900 ewî go 1000 e. Ew sîfetiya go dolar e ewî jî go avro ye. Ve fî rewdetî ke asliya ew cinsiya yekî go cinsî yekî go genim e yekî jî go na wela cinsî pere ye. Ew edediya sayî yekî go 1000 e yekî go 500 e. Ew qedr ecel yekî go 6 meh yekî go 7 meh e. Wela beyinete tehalefa alel keyfiyet sabiqati fil bey'i. Ew ê son bixwe ew ê son bixwe bozul. ثم بعد التحالف sondê li tafzika ev xistin şunda in lem yekun seyyidu qabda ma yedda'i eger seyyid ew tiştê ku dawa dike qabz nekiribe lem tenfesixil kitabetu kitabe fesx nabe fil asah bel in lem yettefiqa ala şeyin yani ev xwe fesx nabe her du seyyid û mukatebê ittifaqa wan ser tiştî çênebû. Lem yettefiq ala şey. Fesexel qadî el kitabete qadiyê wê kitabetê fesx bike wesanî asahe qarşî tenfesixu bittehalifî ew son bixwe ew son bixwe bixwe fesx. Ve alel evvelî ku qadî be in ittefaqa ala ma qalehu eheduhuma. Tiştê ku ya seyîd ve ya mukateb tiştê gotiye ittifaqa ya hediye li ser tiştî çê bibe fezahirun beqaul kitabetî kitabet dewam e. Ve fî rewdetî ke asliha hel tenfesixul kitabetu ew yefsexuha el hakimu di van durumê minazihê da. Dewam ke dewam ke in lem yeteradaya ala şeyin. He? Wî jî bixwîne. Hel tenfesixul kitabetu em bi em yefsixuha el hakimu in lem yeteradaya ala şeyin. Çima te îbare degiş kir? Ez zonan. İbare ba min Ve fî rewdetî ve asliya ke asliya binere. Hel tenfesixul kitabetu ew yefsexuha el hakimu in lem yeteradaya ala şeyin fî ala şeyin. Tamam. Alûde bise. Ha. Eger ku her du razî nebin li ser tiştekî razî nebûn ew ê kitabet bi xwe fesx dibe ya wê hakim fesx bike got fî ma sebeqe fil bey'î. Tê de heye ew tiştê ku di bey'ê de derbas biye ew tê de heye. Ew çi ye? Ve sebeqe fî ennel hakime yefsexu. Ve keza ve kezel mutehalifeyni mutehalifani. Her dî ku son dixwin ew son dixwe bê ewa ew son dixwe bê ewa ew jî fesx ew jî fesx dikin ew mutehalifan fesx dikin. Ew eheduma ya yek ji wan jî fesx dike fil asah. Ve fil beyanî hel yetewelle el fesxe el hakimu ew kullu wahidin minhuma kema fil mutebayi'in. Hakim ve ya her du jî karin. Ve in kana seyyidu qabadahu ey ma yedda'ihi. Tiştê ku ev xwe hezar kağıd û 10,000 kağıdê xwe te daye min. Qabadahu ma yedda'ihi. Ve qala el-mukatibu ku ba'dul maqbudi ve huve zaidu ala ma i'tarafe bihi fil aqdi vedi'atun li inde seyyid. Ku qardeşim ku bazara me bi nesedî bû ku efendim ev hezarî min dayekî û ew jî zane min hezarî dayekî û ew jî heb qebûl dike ev zêdeyî nesedî hesedkî ew ya emanet e cemê. Ew tê qal mukatebû kateb tê aza kirinê werecae huve bîma edda. Tamam mı? Werecae huve bîma edda. Ew ê tiştê ku daye. Çünkü îxtilafê kirin ya. Tiştê ku daye ew ê wî seyîdê bixwaze û we seyîdû bi qîmetî. Ew ê seyîd jî qîmetî bixwaze. Kîjan dirarê kir re qir. Yani bi asla perê te em te bine bazarê tu çiqas dikî te heqê xwe bidî. O qedar. Bele. وقد يتقاصان في تلف المؤدى. Bele. Cahanna dikevine ber hev di telefa û tiştê ku têne eda kirinê de. Çawa? Bi-en kanat qîmetuhu min cinsî qîmetil ebdî. Ê her du jî weka hev du bin kete ber hev. Tamam. Welew qala seyyid seyyidu katebtuke ve ene mecnûnun ew mehcûrun aleyye. Tamam wela min eqda kîtabetê ki te re kir ama ez dîn bûm ya ew li ser min bû hicr li ser min bû. Fe enkere el ebdu el cinûne ew el hicre. Suddiqa seyyidu seyid gotina yî qebûl e in urife ma iddiahu. Eger tiştê ku In urife sebqa ma iddiahu. Sebqu ma iddiahu. Yanî di berê de tiştî wisa lê çêbûye tamam qebûl e. Tamam. Ve illa eger tiştî wisa berê lê çênebûbe arîze fel ebdu. Gotina ebdê meqbûl e. Ve malûmun enne tesdîqe kullin minhuma bi yemînî. Her kes sonda wî tê tesdîq kirin. Ve serrehe biha fil muharrar. Fî seyyidî. Heqê seyîdê tenê da muharrerê da ya ma ev ya ê her dî. Tamam. Welew qale seyyidu weda'tu anke necmel ewwele. Teqsîta ewil ji te kêm kir. Ew qale el ba'de minen nucûmî. Hingî ji teqsîtê min te kêm kir. Feqale el mukatibu bel weda'te necmel exîre. Teqsîta dawî te ji min kêm kir. Ewil kulle ya tamamê wê ba'dekî ya tamamê wê. Ey kulle nucûmî. Suddiqa seyyidu bi yemînî. Kema fi rewdetî. Tamam. Ke asliya. Welew mate Seyid mir an ibneynî, du hebla wî man, o we ebdîn, kolê wî man. Feqale kolê got katebenî ebûkuma, bavê we eqda kîtabetê min re kiriye. Fe în enkera, eger ku bêjin na, suddiqa bi yemînihima ala nefîl ilmî bi kîtabetil ebî. Ew ê son bixwin bêha me ji ku bavê me bi te re eqda kîtabetê kiriye tune a tê fesx kirin. Kema fi rewdetî ke asliya. Û în seddeqa û eger tesdîqa ebdê bikin ku tamam bêjin wela bavê me bi te re eqda kîtabetê kiriye. Ew qamet bi kîtabetihî beyînetun. Neware eqda kîtabeta xwe şahida rakir ba şahide jî got wela bavê we bara vî merivê re eqda kîtabetê kiriye. Fe mukatebun wê gavê dibe mukateb. Fe în e'teqe eheduhuma nasîbehu du kur in ya. Yekî got bavo piştî ku bavê me bi te re eqda kîtabetê kiriye para min tu hur. He? Fel asa fil muharrarî la yu'tequ nayê azad kirin. Bel yuqefu. Fe în edda nasîbel axerî eger ev mukateb eqda kîtabetê pê re tê kirinê nasîbê para ê din demîş ke utîqe kulluhu Heftê aza kirinî, çimkî yekê aza kiriye ê nika jî para wî hate ödemiş kirinî we wîla û wîla vê ba'dê ku paya wî tê dayînê wîla wî lîl ebî wîla wê parê ji bavê re. Yanî wexta kole sibê bimre nîvê wîlayê ji bavê re ye, nîvî jî ê ku wî aza kiriye ji wî re ye. Ev nîvê ku pere girtiye ew nîvî para wî tune ye. Para wî tune ye. Yanî para wî çawa çêdibe piştî mirinê de diyelim mirina kole de tiştî wî tune be ew nîvê bavê dibe du nîvî. Çimkî para nîvî viya aza kiriye ya, birakî aza kiriye ya. Ew nîvê wîlayê dibe jê re, nîvî dibe ji bavê re. Ew nîvê bavê îca ê bibe du cî ye. Cîkî ji wî re hê cîkî dere ji evê ku pera girtî. Tamam. Ve în eceze ku nikaribe nîvî ödemiş ke, quwime alel mu'tiqî el baqî în kane musîden. Ê mayî îca ew ê li ser mu'tiqê bê ewkirinê, bê teqîmetkirinê ku zengîn be ve utîqe kulluhu temamî dibe aza ve wîlauhu he? Yani ve wîlauhu lehu evet. Ve wîlauhu lehu ve batalet kitabetul ebî kitabeta ebê betal. Xoş. Tamam. Ve illa ey ve in lem yekun mu'siren. Na ve illa ey ve in kana mu'siren. Ha ve illa ve in kana me got zengîn be ya ku ne zengîn be. Fe nasîbuhu hurrun. Tamam. Çimkî goten bi azad kir. Tamam. Wel baqî qenna. Tamam. Ê mayî kole. Tamam. Lîl axerî kole ê din a. Tamam. قلت أخذا من الرافعي في الشرح في مقابلة التصحيح المحرر كالبغوي قول عدم العتق. واو وتيك نابا كولا. نابا كولا. أما بل الأظهر العتق والله أعلم. بل الأظهر العتق والله أعلم. وذي شتت بس. وإن صدقه أحدهما يكي قو تمام تراس بي إذنك قلنا فنصيب قو بابي وهم عقد كتابة مراكري يكي قو تمام كريه يكي دي قلنا فنصيبه مكاتب ونصيب المكذب قن بيمينه اي صنف. تمام. على نفي العلم بكتابة أبي هاي كتابة أبي كنه. تمام. فإن اعتقه المصدق يقول يقول تمام بابي ما عقد كتابة بتركيه يقول برا من أعظام أي اعتق نصيبه فالمذهب أنه يتقوم عليه الباقي إما يتقي متكن الشري إن كان موسلا زنجين ويعتق تأذكرني ولا جراية وفي قول لا يتقوم فلا يعتقون يا ذكرني وقد بعض بالأول يقاوم ويعتق. تمام. بس سيدنا. بس ما يجي بس. أصابكم الله خيرا كثيرا.